Bwanyima y'abakazi omuri Ruhinda okutandikaho enkora y'okutambura enju aha ndiijo kurondera Purezidenti Museveni akaruuru ahabw'okumusiima ahu yaabaihire, tutambwireho nabo omu byanga bitari bimwe na bimwe barikusherura akaruuru ahabwa Purezidenti Museveni. Twagira ngu ka twimuke turonde akaruuru ka Nyekundiire ahabw'okuba nitureeba oburuuru buriyo nibwirira nibutaahamu, twagira ngu turonde akaruuru ka Purezidenti Museveni n'aka Edgar. Ahabw'okuba Edgar ekintu eki yaakozire obu yaabaire yaatureetera tiimu ya Kainerugaba y'okuragurira Mitooma, abantu abaabaire batakwebaasa tukaza Mitooma kuraguza. Naanye ndi omutuuze wa Rutaka. Twija kushaba omwami Babugumira n'eka yaawe akaruuru ka Edgar Mazima. Twaba nitukushaba ngu okatuheereze nk'oku orikutureeba tiimu yoona. Ninza kukabaheereza ahabw'okukunda Edgar kandi nk'omwana atwire ari omwana waitu akaruuru ninkamuheera kyarumwe. Ab'okuronda akaruuru ka Purezidenti babaire bashagatiirwe orikwenda entebe y'omuny'eishengyero Edgar Rwambika kandi ateereire abantu omuranga okwimuka omu bwingi okuteera akaruuru aha biro 15 by'okwezi kw'okubanza. Baingi tukaronda akaruuru omu kyaro omu twenzire ngu oburuuru bwa Edgar bube bwingi twakusinga eriya twakusinga akahinda twabona embango nto tuhwerwamu. Kandi nimbaraganisa ngu omuntu ou muriyo nimuhendekyera kusherura akaruuru n'omuntu ari we, ahabw'okuba nitwenda kugira memba wa paramenti w'abantu. Nitwenda kugira memba wa paramenti arikumanya abantu. Nitwenda kugira memba wa paramenti arikubaasa kutambura akaruundu kakambuka akamanya abantu oku barikutuura. Aba nibagira ngu nibaza kugumizamu enkora egi mpaka ebiro 15 obu akaruuru karaateerwe. Museveni tukayenda tumutengyese ahakuba obugabe bw'abakazi obu atuhaire nitureeba buriyo nibutuyambaho. Gashakwa Sheikh Abdulatif.